ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ole Hebrai wal Samsona episode sari na ngai thale ang o sakor tulai lir chuata naupang mu chuan amit noi chot chot chungin a ko tu lam chu aron ena chu zan thim re rui kara chuan Josephan aming aron ko wangin amulai chu aron thang harani dana thoro kan thleng to e a ko tu chuan aron tinon le a he aming puthi aro puile puilo lampo he naupang hian adon phalo murdoka inkang sopnul kara tuna ama enkol tu Josephan achar chhuwa tuma aphwa sakhani a achom tu hian voi tam tak chu man laya an thla tu bul zakopa fapa pakhat ming ani thu hi a hril to thina chu nam thla kal zela chuan an ni po hi an telve thu te po a hril thina ni hetiang hian an lo chor chhuwa dan thon thu te chu Josepha hian fa ve cham chi ma se an nam le an ni na chu midang te aya abik na dana hian a hre chuang heklo he ming hian Josephan a ko na chan pakhata chuan aveng te hian an nama an intuk lu zia an mu theinan le asum don puite po in zudami nge ani ti sia a an zinga alo tlak tlum ve theinan ati pokani chutiang thil zong te chuan dana ngai tu na ero chu a thleng phave lo pa angmaya a enthin Josephan a han ko duat changa deni a han ti chu nuam ati hun ani ve mai ome zan ina Josephan tulai li ratanga a han hlan thlak nu le a ma a han din tir vel laya a ko duat lo ero hi chu mak ati dewa Josepha ne na chuan lazi arpa hian apa kamut ala chhuwa ka sin mole aron ti a akuta chil chung hian Josepha chuan kashia alom alo ti a dana chuan gaza khopui eng utlam chu thlir chung hian khopui chu kan thleng to emni aron ti a Josepha chuan kai chung zel hian kan thleng trep to e ati a anunga chuan an sakor votti chuan ahnar alo phir ri shui boka dana chuan an sakor kambar chu lachil chung hian khoya nge kan thlenang khoya nge kan sakor benghla ye hi a thlen ve don aron ti a Josepha chuan anau pangkai lai chu a han pot herdeu soka ongai no bei lo zet hian vot in ti rei lowang benghla ya po hi thatok taka enkol ani ang aron ti a he chan na hian danalung chu ti oizan lo ma se a chang tu oki atang chuan zo chhun zom zel chi ani lo ti a hria ta wangin du tok lo chung chuan ngoi achu ta zoka ti chuan rei lo te chungin kongkhar pui bola thlen in kot chu an lo thleng tareng maya an pia vela sumdong ho dor in khar tur thom an rik chel chul lai chuam Josepha po in asakor to lai lir chu a phel thola dana chu khwalbuk kota chuan ading ran maya tuna chuan dana po amut achuak to bik lova Josepha korfwal chu pot chungin an ma ni hwal vela khwalbuk in lian tak tak te chu thlir kwalin a hoi vel roi maya a hoina lama pia nga chuan mipui zimur mur le in aw thom te chu omin a hria a an hnai ber thlen in chunga chuan an in kai lut ta a in chunga lo muak tu mei chakor fual ang ema kor fual hlai le pukhi ala mungai lova a chunga lo omte khosak dan ang renga khosa mishing te po ala tong ngai heklo in chunga lo om ho te chu a then an lo nui thler in chunga lo om ho te chu a then an lo nui thler bok boka a then in hnialin a then te chu an lo in sual ang chot boka apa in akal puina kailon lama chuan rangzetin apa chu azui chowa in chung pin dana chuan ral muang omna mu a in be se ni an in zui chona kailon top an han thlen po in lungmuang omna dana tan chuan a om chuang lo an noi kot thler vela ti chuan mipui in sul zut kara patling lo thebok bok mu tur an tam ema kot thler vel te chu meicher in chi eng phut noya chuan ariteng tung mayani zan khowot kara an ron kalna konga khan dana hian inti lumtumin alu le hmai te kha puan lumin a in khu tlat thin kha ani a he mun an ron thlen meu chuan khopui rim chuan
muntin alu awangin a hnar chu a hup chon mai ani zu hi chu lo hre to thin ma se million le khosa theiten ruina na an man ber opium rui hlo hi chu dana hian ala hrengai reng lo thungani tin rangka chakhi meichia ten in cheinan an mang thin ti chu hrewe thin ma se englai ma in hetiang hian mi in rangka chak lereu an in bel hnem thin ti reng ala hrengai lova puitling te ruak deuh tho a khum khata mutlang nul tele indel vel te po hi amitin ala mungai heklo Josephan akai nalama pianga chuan ngoi ringin azuya athil mu mak tak te chu trizet hian athir liam zela hetiang hmuna hian enga tinge Josepha hian a hruai na chan reng a hre thei lovani chutia ti ema akai tu nai thei ang bera azui lai chuan khovela athil mu zinga mak alati ber chuan alo mel takwau maya an ma cha chuan mei chelian le thau pui mai samsen vuk thom na sen lir in thuam hi alo ding to maya akut tin tul na nei mi lo khopa sei em te po chu a sen tliang tle hlur hloma am oi chung le hnuai lian em te po chuam noi sen an tla cham ngai reng lo ani ti hi a hriat ngoi bokani Josepha a han mo chuan verther mel taka nui chung hian aron pan hnaya anui mel chuan rul vervek tak mel te po apol zoma hian a hriatani dana chu Josepha hnunglama atol tlum wata anma ni ron pan tu meichia chu milem ani le ni lo fia tum ni om tak hian aron dak chuak dek ngam chawani chu nu chuan kadu lai Joseph hetiang zan khowata khoilam thi in nge ron len lut che alo ti a dana chuan aril ru in minung zong ani phut mai ma se hetiang mishing vervek mel lutuk khosakna a hian kapa hian riak ve turin engwangin nge min hruai lu chule ati a chumi te pahni in an ria na tur chung chang an soidun lai chuan dana thung chu Josepha hnunga alo khur dar thunga mare I chuan Joseph tun tum chu hruai iron ne yelo meichia iron hruai ka hrengai reng si lova aron ti hluta an ti lo hrepa khwalbu ka thok meiche pakhat thi zatmel em hian aron nui chuak ta or maya midang te po in hundanga an ti thindan angin Josepha chu an ron fiam ve boka Josepha ero chuan chung ho fiam thu chu uk sak lovin mare I chu akai chang te a abeng bula kon nain thu engamo hi awashil ru sara mare I chuan phok fe hian engtin mo naupang a Joseph hetiang thilte engtin nge iti theya aron tita chul maya hetiang taka mare I hian mak ati alorin lok lem lo wangin Josepha chu a hoi hai ang reng hle maya an bulvela meichia te po chu an ngoi thaploma Josepha chuan mai sen deuh ton chung hian an hnunga naupang chu enga aron kai chuak ta a lo thlir tu mi khwal te chuan thinrim mel zetin Josepha chu ngoi rengin an thlir thapa meiche ho te ero chuan makti le lainat mel takin an hmui an lo hup poka mare I chuan se chil o deuh hian he mun hi naupang tual chai na mun ani hleinem aron ti chang deuh khal maya Josepha chuan kashia alom itidik lutuk zan inatan chawania kati naktu ka tang chuan kan pahnia omna tur ka zong don alom aron ti zunga abula naupang mut chua mel taka dingzum reng chu a ena abo ruak ton chuan ati za ema wangin a hmai te chu a sen tona tun ang reng hian zana ala mungai lovani mare ilam chu ron hoi le in khongai thala tak hian Maria khongai takin min re thiam ram te he khopuya hian nang chau hi mel hriat tha ka nei chun ini a nang chau hi ka in nga ngamna inia sin aron ti thale a
Maria ichu a minta anyang a mei che chor ho te chu an na chun zom le to turin a han hril nu chuan an mi khwal te po chu an inti hlimna chun zom le turin aron hril boka Josepha hian ami mal thila englai ma in atan puina hi alaron dil ngai lova chu wangin mak atiril ru hle ani Josepha hena chuan tanpuina iti elo aron ti deuh hu a Josepha chuan no chizuar samseni zo na chu chan pa in aril ru azo na aron ti rik tel lo chu aron chang tel boka hlo thatok tak kapedon chenya he thil hi thil na mai lo tak ani si a aron ti a gaza khopui chunga cholna in nuam bera Josephan athlen puina hmuna chuan dana hi khum chep zeta amu a he khwal buk nuam taka hian Josepha hi voiduai lo chu lo thleng ve thin to ma se tuma thui hruai ala nei ngai lovani khwaldang he munaron thleng ve thin te ang bokin Josepha po hian he khwal buk mun laili taka oma hian sumdon pui mi khwalte dapril ruchung rengin he mun hi aron bel ve thinani ramrang sanga tanga local mi khwalte chu atan rem changa la in lo sumdon pui dan turte alo soi pui thina chu wangin he khwal buk hi asum don na nar thataka angayani ruk in ruk pui eng thol le leng hala akom thin ang mai hian Josepha po hian he khwal buk nei tunu samseni hi akom nge em bokani he nu hi aza mia lova azuna po awai bok heklo ami zemil pui tak mishing nive a asheta wangin akom nge ve shim ani zok ome hemizan hian an mi khwal lo chhon na pin dan zawa mare I chuan zanria hi alo ei meka akhat tokin an khosiam zu a in chhop po chu a in tel zo boka Josepha ero chu ngai tu aril tak nei ni om takin tukver bulvela kutnung suin avei ton sek mayani Josepha le mare ite om na pindan bulchia pindan sang chu danamut na pindan ani nge a he amut na atang hian pindan le lamami te thu soipo chu a hriat thei rei ruayani Josepha hian dana chu muhil to nge ya hriat nu chuan he meichia hi ti pui turin asomani anron kalkonga dana hi aron insoi chau dewa wangin olsam takin amuhil ngala ma se he meiche orol ring zathian aron thong thole a chu wangin arukin akhuma chuan amumengkar mayani engchenarei nge he mi te pani hi anlo ti to phei chu dana hian ashelova ringzeta maria I ahan nui chang chuan Josepha chuan lo khak pa in danamut na khumlam aron thlek thwai thina hetia apa in aron ngai ven vele dana hi alo muhil derle wat thina chu wangin dana hi tui taka muhil reng anga an ngai ni dana ero chuan amutna atang hian an thu soi zong te chu lo hriat ve vek tumin beng alo chikar thunga mare I chuan fa inei thu isoi hi chu lo hre ve to thin ma ila hetiang taka mel tha fa pa inei ni ti reng ka lo hre hlei nem aron te a Josepha chuan nia naupang ber lo tak zong ania lom keipo hian ka enkol na sa a chu wangin he thutuk na po hi siam harsa kati khopasin aron ti ve a mare I chuan aloni tak chu englain nge iril ru lo ang takin ma ilak ka hrengai lo he naw hi itir bodon ani po in chu idu dan dik tak ani bokang alo ti a antong lo ngai thave reng tu dana chuan apa thil tum a han hriat chuan hlaulat tu ka wangin a ong pha mor chu alo mer ngot maya a thu hriat chu a swale mote atirum rum mayani Josepha chuan animo thiani nia kamizia hi iman thokhat to boka bum che chu tum ting lo ila a thamai ome aron ti a mare in aron chan vele ma in Josepha bok chuan kumsari chungte meu kalo thup to hi mintire theitu le malmin som tu ani boxi a tuma kala hril lo hi ka han hril te ang che thudik hi hril lo che ila min pui idu pha ma na aron ti le a
athu lo ngai thatu pahnih te lo ngai chan dan ero chu a in person kher mai pakhat zokin hlokna alo mu ve thei mial in be sei chunga beng alo chhit lain pakhat jok ero chuan athu hriat le tur chuan anun khua a hril vek dawna wangin thin phu dep chungin alo ngai thla ani Josepha chu a han ngoi le wang nu chuan a ron tong chuak le ta a mare I hne na chuan dana hi kafa ani hleinem se chil o dewa a ron ti hnu chuan a ron pian chho atanga reilo te a mordoka in kang sopro patanga ka charani zok a hring tu nu le a u nau nu le a pu te chu he in kanga hian an boral veka chu wangin keichia hi he khovela thudik hretu om chhun chukani a ron ti le a an omna pin dan tuk veratang chuan an thlanga kongpui te chu azuk thlir vela tuma athu soilo hrewe tu midang an om lo ti a hmu a mare I chuan a hnung lama tang chuan ani le enge thudik chuni ta a ron ti a Josepha chuan a omna pia a mare I chu a ron ena he nau hring tunu zazeli chu Samsona nupui ani miao wangin he nu hian a chan na tur om chu a hresa ngal vekin a ringani Josepha chuan o tham deuh truak hian Samsona mole Samsona fa dik takani a ron ti chuak ta a he thu zong te po hi dana hian a lo hriat phak ve veka wangin amak ti le mang ang chu a khur dar maya Samsona ming lamrik a han ni vele mare I po hi aron phur thar vele ta a Samsona ti lo chu tuman an mutpui hnu a mol pho thak takin an la hnol ngai lova khamizana Samsonan hlau hlopa asiam le mol pho thak taka akal sandan kha aril ru a aron thar le a kha zan kha mare I hian a hrerenga aril ru in angai zam mai thei heklo Delili in Samsona hi nei adu ang tluk zatin mare I po hian alaka phobalak hi alo chak ve zek bokani Josephan thu a soizo chuan alo wa mak ngai vele he thu hi kumsari chung zet I lo thupamo enge tangkai na neya irina aron ti chwaka Josepha chuan ama ano chi zwar chu thip zet hian aron mel le a Samsona hu hang hnuaya ron than chho ve a ha thak zia hi nang chuan engtika ma I hre thiam lo rengang ani na le achak na te awanga fakfo angai dan ha thak zia hi tupa ma in an man phakin ka ringlo aron ti le a mari I thutna vela chuan vei chung hian ani hi chu mi chak top khok ani lain ke ve thung hi chu englai po in ka chor che thunga mi zong pasal tha ani lain ke hi chu mi zong mel ma kani thunga sin kan han tlangval chho tlan lai te po in ani hi chu samsei zong hip tu ani lain ke thung hi chuan nula te huat ron chau ka hlo thong thina ni oban deuh hian a han tile chara a in ang thin rim tak don a hriat awangin mare I chuan Josepha chu awa pot dinga thianpa I oki kha ti zoi deuh te naupang kha aron ti sursura Josepha pen lai chu ading chata rangzetin ding di hlipin dana mutna pin dan lama atlan pheya khuma dana mu chu angai te in tui takin alo lamu ti a han mu chuan a tho huai maya le lam hoi chung alo mu naupang biang chu amit tuin alo bwal hu vek to ti ero chu Josepha hian awa mu phalawani mare I hriat tur chuan a hrelo hlave aron ti a ama aya odim zok hian Samsona ero hi chu ke ang hian awar ve lo ti hi chu ka hriat na reito ke ang hian afing ati lai mekin abula meichia chuam vervek ve lo ti in athu soi chu alo chhun zom saka Josepha chuan lungnur zetin abula meichia chu a han mel deuh ko ka Philistia nula jajeli kanei tir trum kha kati mual pho trum khatna ani a kha thil kha keima rem ruat na vekasin kha thil kha alo tlak chhia tan na po ani bok tifu inti mel tak hian aron tile zungzunga
he athu soi hian mare hi abara khai viawani po in atong kam le chizia a chuan engma hmu tur omlo Josepha lam churon mel chungin tlak chet thu isoi lo tuna po Samsona chu Israel mi zong chunga lengin Israel le Philistia namte po huam telin mishing thil ti thei berani a baria tha le laljong zong intel khom ho ai po a thil ti thei mishing ania sin tlak chet dan mak tak zong ani che kang aron ti a Josepha thin rim lutuk chu ameng tal top maya amit meng hi mi zai thei khopa siam ni se zong amit meng hian maria hi achan som vek to nge yang indo na tlang kan la kom hleinem ani ne na kan indo na hi chu dam chung dai ni a kan pan hi a kan la thok trek chung hi chuan kan indo na hi ala top lo ti na ani jok Josepha chuan aron ti le a mare i chuan abulami chu ngai san mel lo zet hian apuan ba lai chu ba that pa in Josepha ne na ani le he in indo hi Samsona hian a hre rengem nangma thuruk chau ani lek fanglo mo khatiang thila khan I inrol thuk zia kha Samsona la in a hrevek to boxi a tuna I thuruk hian ama omzia anei viawin I ringani mo aron tile a Josepha chuan kathil ti te hi mi hriata tlang than tir vak ching mi kani velova aruk te a hne na kalo chan ve na a hian keichu kalung oi tok em ani phuba alaka kalak theina na kadu thu samber arila ra nge kafa anga kalo chom ve hiani a fa panei chu adam chunga adu thu sam le lungkham berani a adu thu sam le eng to ber lo rok sak chu katan thil nuam le thum ber ani thunga chu cha chu kadu thu sam ani bok aron tile a mare I chuan dana mut da pin dan lam mel pa hian Josepha ne na bungro pakhat luk leka ingai ti na ani mo aron tile a atangkai na tura man me kani a til danga atangkai na kong kanjong le don chawani Josepha chuan aron tile a mare I chuan Josepha thil tum te chu hriat thiam lo mel tak hian Josepha aron en le a ani le Joseph enge ti se min ti a heta I local aron ti a nang tuka Philistia mi te mel hriat lo hi tuma an om karing lo khohla le hnai mi te po I hreveka tu emaw ram hlataka mi he nau pang hi ram hlataka la theitu tur I hriat ka ringani aron ti ta a mare I chuan Josepha thil ruwa man chu atui pui lo hle maya Josepha hne na chuan chang deuh fak hian salasum dong mi kani hleinem kallo na top tura iron kalani hi aron ti tamaya Josepha chuan tong fim khur ngai ati hle maya makti mel tak hian sal iti elo chutiang ni lovin thian emaw chhungkwa emaw ama en kola lo chom theitu I hrelo mo kati na ani chu aron ti le a mare I chuan ngun taka a han ngai to hnu chuan ngoite anti zo mana ma se rang takin alu a han thing le a e khai hetiang thila hian ka in nam hnoi du teuh lo mai lom man eng anga tampo min pedon ma la ka ti thei lawang aron ti tabur maya Josepha hian mare I mi zia hi a hriat thokhat em awangin chuti taka mithiang hlim chu ani bik lo ti a hai lova chu wangin kongdangin a han ve thlem le ta a Samsona hian mana mare I hi atimual pho to ti a hriat kar wangin chu man ruwa a thiam taka man aril ruk le ta a mare I hne na chuan ani le he nau pang hi Samsona hne na thatakin ka hlan to mai don emni he thuruk hi Samsona hne na hriat tirin afa hi ronlam turin kati mai don emni aron ti a mare I ril ru chu abuai tamap mai Josepha angzeta Samsona hotu hi khovela an om ani ngai chuan ani mare I hi ani si a chu wangin Samsona du thu sam ang tak ti hlo tin sak chu thil ni thein a hre si lo thil a han ngai to chian le zual chuan a thian pa thil tum chu mufia warin a in reta a
Josephan Samsona lom na siam ai chuan kumrei tak hetianga afa alo kol ruk sak thei te po hi a khongai le rum zo kani aril ru chuan nuam ti zan lo ma se aril ru a ramhla taka a mel hriat te ming alo lang ta zut maya a o ngai no be lo zet chuan Josepha hne na ani le ngai tu dan kalo ngai tu ange aron ti zo chuan pindan na tangin a chua santa a mare I in noi kalna kailo na akal lai chuan Josepha chu alom ril ru hle maya ati dan tur ngai tu in mare I chu a in ngai tu buai ve viau aringa chu wangin jing khwa awar ma chu zokchim buai lo atumani hetia Josepha a in ngai tu lai me khian arin lo tak main apindan kongkhar chu thom dim te a ron kikri hi a hrele tatlat maya Josephan kongkhar awa hon chuan mare I kha aloni a mel chu adur hle maya Josepha pindan chunga hun engemaw chen a han vei ton le nu chuan afa kan colony ti a hriat loka tiril ru na thei tur enge omanga afa pa ti boral sak aya tilungai tu enge om theyang o aron ti a Josepha chuan makti mel ze thian ka hrebik lo Maria enge ni ang aron ti deuh hu a mare I chuan ele a mel ma te thu hnuaya kun tira a mel ma te pathian rong bol tira dagona temple chunga tirka a om tir le aron ti a mare I thil tum chu Josepha chuan rap tha ka ti kher mai a thil tum mare in rap thak ati tluk zetin rap thak le om lo ati ve ani mare I hne na chuan dagona temple khera mo zudami ani si a aron ti a mare I ero chuan Josepha chu ngai san lo mel zathian aron mel le a englain nge zuda thilte chuti taka ilo ngai san ngai renga aron ti le hlaya sorek ruama khwalbuk pakhata hian Josepha hi dokan bo in alo indam kun reng maya hun danga chuan azo lo thlengin zu hi alem ve ngai lova zan ina zet chuan azu in tamlu atawangin alu a haibur maya engma angai to a hlei theilova zu hian ngai samna min nei tir ba ka kan thil hriat du lote min thei ngil tir thin ani ngaya zan ina Josepha chunga ero hi chuan he zu na tho hi a thleng dik thei tlat lo dagona temple pui thiam te tir chhia ni tura dana a hlan laia a mel le mitmeng thlaphang takte kha a mitthla a ala cham renga mang ang taka danan apa ati ri te kha abenga ala thang khok rengani dana khan voi khat mang ang ema ako bak khachu voi khat ma ako le to lova beram ahmul me tu ma a angoi reng ang mai hian achunga thil lo thleng tur chu alo ngak chot mai ani khamini atang khan tu na chuan nili lai aliam le to a dana hetia athe thang bo to chuan thoveng hok tura alo in ngai na le dana thei ngil thei mai a in rin na chu a thlon chiang kher mai sumdong chung zela an kholama a hon konga phei hi chuan englai ma a ala hriat ngai lo ril ruha na in aron tuama athil ti swal phurri chuan aron del ritul tul hian a hrebokani Samsona fapa nge chunga athil ti swal hi Samsona chunga phubala a in ngai min me awangin aril ru a chuan nuam ti na engemaw chen chu anei thowa he athil ti hi aru ka ne na changa a in ngai wang te po ani bok Samsonan naktip loka ahmangai marisa ichu anupuetan anei don ani ti ala shelo boka chu wangin chantha changzoka Josepha hi ala in ngai fanani khwalbuk pindan tontir ber chung do kan bo chung chuan a omna pia loka zurui ve bok ti le in ham puar velte chu angai thakham hle maya Philistia sipai zin hong ron chol te thuron hon chu an thokhel ber ani nge anjinga pakhat chuan opor zethian gaza khopui khwalbuk lengi zong Samsona tan chuan a ulam hrat aniang aron ti a pakhat ve thung chuan zora khonula hi ala warjin anti mole aron ti ve thunga nulapa ngai zong a chau phameu lote po aniang nia
mare ipo bakleng in atlan sana atlan chet na lama in chhong thuma tangin azuang thla antia sin ti chuan zubwal a ta om ho te chuan an thuhriat ang te chu phu chuak tlangin hun rei fe chu an ti a hetia an ti zong hian marisa iming po arizing berpol ani bok Josepha ruilung puam ti tur remai si lo chuan ding chungin heng sipai te ti hi alo ngai thlave renga he hmun atang hian zora khwa chu chawhmakal chau ani to a anau pang choi tlei dana athe thangbo hnu chuan he khwa a nge hian ril rulung muang le engthol taka let le po a in be se ni khatiang rin na lian tak kha nilikal ta kha chuan nei ma se tuna ero chuan zora kholai chu adai le ngam tatlat lo maya anau pangthon bo hian ril runom lo na lian tak anei tir ba ka a mei chadu ber marisa ichu kumkhwa in aban phak to don lo ani ti a han hria hian a thinlung chu chemte zuma khei ang mai hian a chunin a hria a zora khwa a han lu le chu a hre tangoi ngoi mai ani a omna pi a zuroi ho ti chu angai thak pe che to lo wang te po anyang Josepha chu apin dan pan na kai lo na chuan theilo hian awak chho tong maya chutia kai lo na akal mek lai chuan zu in ho zinga mi pakhat hian ring ang reng tak hian baria than a mei delili heprona akal tum khan a hruai ve an tia lo aron ti a pakhat chuan te reng mai aron ti wata anjinga pakhat bok chuan Samsona muturin mo alo ti a midang te chu an nui dara Samsona tan tor a har tur ziate an soibor bora athen chuan baria tha chu a alet to pani chu an lo ti boka anjinga then khat te la in baria tha te zongin thangkam tok dar tur a hailo e mai mi ani leng ani hleinem an lo ti ve boka chumi te ti angai thlak lai mek chuan aril ru in Samsona ti boral dan tur hi alo lut le mana Hebron khwa a baria than a mei delili a hruaya Samsona nen po an in ma chhon nge ya ma se hei hian engma a hring chuak si lo aril rubuk rit tu thin thlak tum ni om takin Josepha chuan alu a han thing noka Samsona hi he Philistia mei chemit meng hian adoi ale thei mai lowang mo ti te a han ngai to chuan Samsona chu mol hle ma se athang ngai che chu voi ni em adai perdu aringam che si lo he aril ru a in hnial na hi zu in ho zinga pakhat chuan aron ti chiang ta a thian te hne na chuan Samsonan delili chu alo thawak lo antia sin alen chung zongin Samsona chuan kam khat po in abelo anti aron te a pakhat chuan eheu chu kan sorek partin lori chuan zun anei telowem mani don aron ti wata Josepha chuan aril ru te in adik ta ve ang kan get ruk mangpa hian jajeli le mare ite a khan du tok amuta anyang tuna chuan marisa I ahling to ani bera a hle ma se voi ni aran ngo hlin sa tipit le tur khop chuan amol bik lowang ati a sorek khwa achol buk pakhata randa na hmuna hian Josepha sakor hi jing khowat em hnuaya bang ngengin adinga khwa chu vot hle ma se hetia din chor ai chuan jin chhuwa chu adu jok mel hle ani hetia adin reng lai hian apu Josepha chu lokalin a hne na khaile benglai pa kan kalahun ta zora kan thleng har to lowang aron ti a nimin pe alok khan gaza khopoya dagona pui thiam te hne na dana kha a hlan fel to kha ani a kha athil ti kha theingil tumin kongrang rangin tranhan lama se aril ru a ariak renga dana tharau khan aron zui rengemo ti mai turin aril ru alwa reng mai ani chuti chung chuan mishing lu lulngang ani awangin hoikir chu aril ruk lo hle maya atum lok ang nge ya an khwa zora lampan chu alaril ruk fanani tukin akhuma tang aron tho chuak chu nidang anglo takin apor fap maya juda tlangval po a anglo hle ani tuk danga aron tho chua
aril ru alang sar ber thin an then om khoveng te ne na dot thu apua chop dan tur ramsa in dana van doi thak taka an lo po som zia a soidan tur arwa man te kha tu kena aril ru a hi chuam alang le tatlat lo maya a then om khoveng zudami te chuan eng ang po in lo ngai se poiti lo na lian tak anei tatlat maya chu wangin an mit mu a mithiang hlim tak anga han in lan tum koi soi vel po chu trolin a hretalawani ama chawa omchang chuan aril ru hi a in sual na save thin ema chuti chang chuan aril ru chung rela ngai tu na kholo pui te chuan a thin lung te chu wa bo sanin a thin lung chung kil chete lo lua ve tu that na chu aron in lar ve thin ani chutianga that na chete aril ru chung rela in phum ero hi chu aron in lar khat kher mai tun tuma po hian aril ru chung rela khak na bok chu ron in lar le in Samsona ne na an in kar thu chu angai to a Samsona ne na an tual thu hi zong atlang an lakom lova chu wangin tuna po hian a mel malian ber laka hian arpa chan changin engtin emotak ne thei ala in ring fanani asakor tulai lir te chu buas sain abung ronei ang te chu achunga aseng lut vela azin chan ti hlo tlinga akir le thei hi alom ril ru hle maya in chirna po anei heklo an kallam khan tulai lir chunga hian dana chau kha thol zetin chuata amu kha ani a akir le lama thung chuan Philistia khopoya bungro sang an khwa a hral chhon tur aphur ho a heng bungrua te hi a hral nu chuan tuna azin na sen so hi a phuruk mai ba ka hlep te po nei thei hial tura a in ngai ni engkim a pe felvek nu a atolai lira a london che chuan a omna pia lok khwalbuk kong kalama thom omlai lai lam chu le hoya avathir le chuan sakor tolai lir moi chung chuang tak le aveng tu sipai engemaw zat te chu a thlen na khwalbuk kong kabula chuan an loading thup maya tun angzinga ron thleng mi khwal chu tu po ni se zan khwa in an ron kalani ti a hriat theini ti chuan Josepha po in hok dak wang liao liawin chu tolai lir man to takatanga ron chuak chu tu tak nemo ti a ngai to chungin alo thir khotlai vele a han bi chian chuan adam chunga a thei ngil to lo tur mihring Philistia milian zinga an luber baria tha hi awamuta a hepa hian Samsona a phat sandon tum khan zo na khir pui Josepha hi alo zo to awang khan Josepha hian a ti em to ani rangzatin alu khu na chuan a in khu tha sok soka tunge ani an ron hriat a hlau hle maya baria tha hi Hebron atanga ron hong ani ti a hriat ema chu wangin a mei delili po aron telve nge arin ombok he mei chedu omzia hi chu mi soye tangin lo hre to thin ma se engti takadu om nge ani ero chu mai chana ala mu ve lo wangin aswang to phak lovani Josephan alorin lok ang nge in delili chu tolai lira tangin aron chuk ve ta a baria than duat mel taka akai thalai te chu ral khata tangin Josepha po in athir ve renga apon fen sen duk atol aya thui kak chawa tang chuan amal chu aron langwar hai maya Josepha munom tilutuk chuan chil alolem dok mai ni akor fual hak chuan ataksa chu thui tak khu ma se a hleitlin dan tele aru rel that zia te chu mu mai chi ani chuang lo a mel that dan la chu a chiang kwang ema mu to ti om theilo khopa mu nom ani a he sen wam ham chu siam tu in mi pa teril rudu thu sam ria in an mai mi pa teril rudu thu sam ria in a mai vun mam zeta chuan awwa saka a mai te nen chuan a input moi tok em mai ni chutianga du thu sam thiau rem khoma chuan a khabe in chuk to moi tak chu a in bua boka amit meng poram chuan chuai chitin a fom khom ta bik emaw ti mai turin a hoina lama piang chu a zem a vek theizela heta chuai ati hi suai po ati theye
a hoi heratang reng mi chunga leng ani ti hi a hriat em a mi te fak der le fak tak po eng wala ma angai heklo Josepha ti lo pon lo om ho te chuan an chol na tur khwal bu ka chuan an zui lut veka Josepha ero chuan chulai vela lo in lar ve chu atan a hrisel lo ti a hresi a zora lampan turani a baria tha in mu tir lo chu atan a him thlak zokin a hria ani he ril ru hi puma se midang te ang bokin he mei che mel thatop thang hian Josepha hi alo zem ave man to po anima na adu na lama chuan akal thei tatlat lo maya aril ru chuan mai khu le fim khur taka mi te zinga awa om ve chuan ani na in thupin in chunga baria tha jin chan chin chu awa hreve thei tura a in ngai le te zoka baria tha hi Samsona omna Hebron khua atanga ronkir lim ani miau wangin athuko chang lo hriat ve chu Josepha thil chak zong tak ani si a ti chuan fim khur taka kalin khwal buk chung chu awa bi deka mi khwal te lo chiao aw na mun zau tak chu awa mu thei ta a arin angein baria tha veng tu sipai tam tak le mi khwal thanem tak te chuan baria tha chu azin chan chin an lo zot me kani Philistia mi te chuan Samsona thukho chang ngai thak an chaka Philistia mi te chhia choi ti tlem tumna a omle omlo tele an eile barzon na konga mason na lo om thei thil te chu an thil hriat cha kani baria tha chuan ama thir thup tu mi puite hna chuan kan ram le namtan chanchin tha chu kan hon te meu mai ama ero chu in biak na kan tran chawani a indor na fum fe jok ero chu sorek ruama Samsona alokal ve huna kan la nei yang chu aron ti a mi pui makti le hlim chu an thum deuh huka in bia in an phun sur lama chu tianga in khom poimo om tur chu an hriat voi khatna ani a he an khwa a nge hian nga a han ni le zel tur hian atilom em mai ni Josepha po in athu hriat chu mak ati kher mai engpo ni se zora khobul chan chin soi chu thil dang soi ai chuan anuam hrim hian Josepha chuan a hria a Samsona po nupui nei turin zora khwa a hian akal ve ngei don ti a hria a chu khwal bu ka lo pung khom ho ten baria tha thil dang an zo vel lai chuan abula delili thung chu mi pui hnung chon zongin an thu le hla tuipui ve mel lo zet hian alo thu tum deuh bara angai to ana chuan abula mi te thukho chang chu tho khumin aril ru chu mundang daya a omani reife meilum aya athut ngoi reng hnu chuan alu khona puan cha thatak chu potha in mipui lam chu aron ma chon ve a amel ero chu anel omlo kher mai a he wam ham chu a chip maka tuma ka otlo ti ni om fashan hian a hoi sang deuh lar hian a hriatani engwanga chuti taka in hmuam up nge ti chu tuman an zot ngam lowa Israel ro rel tu in achu kha thawak lowani ti thu ero hi chu mipui te hian an hredeu sup to ani chu wangin an thu hriat chu du tokin tuman engma an zot ngam lova a thin ramzet chu an chok tho ngam lo te po ani ta ve ang tuman delili thin siat zia hi an hai lova adu zong nei tur chuan man ro thiang hlim lo roi po a hre lo ti hi an hretlang vek bok a mel thatna le du omna ero hi chu a chhor thiam ema hei hi a man ro hriam ber ani bok Josepha ero hi chuan delili hi ama thirna zon atangin alo thira atan engna nge he meichia hian a tho theyang ti chu aril ru chung rila zona in mung mek chu ani he meise du omle it omlu tuk hi a mu thel bi ke ti na ero chu nilovin Samsona laka phubalak du na a thin lunga in phum reng chu a so san to ema wangin he meichia po hi chumi konga chhor thei dan chu alo suang tu char thungani he in chung om ho zong in an sheru thup angin Josepha po hian heti taka delili ngui le nunglo hi Samsona chunga alung oilo wanga ni ti hria a he meiche tilung nur thei tu om chun chu
tudang nilovin Samsona ani ti a hrebok heti taka alung hnurna hian chan pakhat chiang tak ani chu Samsona athak lelwang chi ani ti Josepha ero hi chuan a hailo anung zang kham them thum chu ti re tum ni om takin Josepha chuan a om dan te chu a han in siam rem vela ama hriat tok lek hian zalo fashanin a han nuya akuta akhabe nuai pa chuan aril ru in delili chu Samsona turin afana meiche mangai na khura chalchang talvel ani ber ome ti in angai to a ani na taka chuan ani tluka meiche mel thale du Philistia ram chung le Israel ram chunga po an lova khovela athaber ati thei hialang chuwangin khovela meiche thil ti theiber ani ti ila kando tampui om love chuwangin he meiche hian Samsona meiche lom lutuk mishinga hian eng ang hnu mange a hnu chi ang ti te chu Josepha ngai tu anakal vela ni a azun zamin a phuar le bol at lot tu ka wangin Samsona po hi hai chamin adu ang po in alo hoi hom theilo jok ani te Josepha hian aring rum jok ani he meiche hian Israel ro rel tu hi a thut thlenga tanga phe thluk theina khop chakna anei ti Samsona po hian a hailo wangin le bariatha a omve boxi awangin delili hi a hnim hnai ngam lo ni berin Josepha hi chuan a hria ani hetiang thil zong te chut chung hian a top nan ti ni om fashanin Josepha chuan khwalbuk chung lam chu a han thlek le a delili chu angai te in chhuat lambi chungin ngoi rengin ala thutum bar maya Josepha la chuan aril ru chu aman thiam vek boxi a Israel mi chakpa in mei chedang a hliam to te thoidam tumin Josepha hi adam chungin alo man hlel to thina chuwangin tuntuma po hian a thoidam dan tur chu adap thiam a in ring tlatani a kong rena a ipte chu zenin atangka pakhat hi a han sik chuaka mi khwal lo chhon tu lam chu pan pheile in zan khat dang ria le naman hi awa pele ta a chupa hna chuan baria thale a meinu hi anna cham donem a hanti a chupa chuan makti mel zathian Josepha chu aron ena cham donem iti elo heta hian a khosave mole aron ti a chu athil hria chuan ati lom awangin mongzang zetin Josepha chuan aria na tur pindan kalna kai lon lam chu apan pheya tuna chuan ahan ha dam te anga nakina delili chu va in mel hriat tir atumta a mi khwal hovin chhun cho an fak meu chuan baria tha po in azin chanchin a soi chu a hmor bok to a athu soi ngai thla le ama bor tu hote po an in sa seng to lomani Josepha po apindan atangin ron tho chuakin khwal chhon pindan zau tak ruak de huai to chu aron bi dak taka amu tumber delili chu aron mutatlat lo maya pindan chunga mei chem chu ala altang awangin chu mei lumbula chuan zik marpa in delili ron chhuale hun lo nga chu aril ru kani he khwalbuk ngak tupa in alo hril to angin delili chu he khwalbuka hian akho save ni chuan pindan nuam le chungnung bera a om arenga tuna hian a pindana chuan a omani po in he hmuna hian thimma in aron chuk thak le ngei arenga chuwangin he hmuna hian lo nga aril ruka atulani chuan thim rak thlenga lo nga po Josepha hian atnial heklo meilum bola athofel chautia chuan a mei chenga chu arit aida yama in aron chuk that maya chu mei che chuan a omna chung che atangin mei che tir ka pakhat ne na thingpui peturin atir thom te po a hre theita a man mo fe a kailo na ron chuk mei che hnunga chuan muang chang roi hian delili chu aron pen thlave chat maya delili chuan chia hlo mei che hna chuan ngai no beilo fashan hian man mo ta che ka khur chelo chawani to hi a hanti a pindan zau chu eina pindan ni bok aron thlen thlak chuan kailon bula delili chu dingin muang changin a han hoi kwal le te a
Mani chawa meilum ai alo ril ruk laya mi khwal pakhat alo la cham bang ve chu mak ati kher mai chutia midangin a omtumna an lo lu tak sia chuan in thiar filim le mai tumin a omna lam apan le ta a akal thui ma in Josepha aron tong chuak ta a delili hne na chuan kapi keima wang chuan kalson du su ka omrei don hleinem ka thutna a hian I thudon nia aron ti zung zunga akal lai mek chu ading chota olo chhuana lam chu run hoin aron pan hnaya thutna pakhat thi aron in po chop ngala Josepha hne na chuan eheu zan in chu mi pa ngai tak mi khwal kan lo thleng rengani mo kalome aron ti a Josepha chu alom kher mai nuide war war chungin chu tongkam tha chu rem changa lak aril ruka ti pui ngal atum ta a Josepha chuan kathian Samsona po in mei chepa ngai tak alo mi khwal ti te kalo sheve asin aron ti le a Josephan Samsona ming a han lam rik rual chuan delili chu phudeu dor hian a hriat theya ama a paria deuh den don fin mel zet chu chik em hian aron thleka orol vin lek lek hian Samsona a engtin nge hriata aron ti a Josepha chu zawak lo hian a han lui te a delili hne na chuan he khovela hian keitluka Samsona hresyang tu mishing hi an om kher lowang po ti ila ka tong swal vakin ka ring lo zara khwa a kan seilian duna te atanga inkom chho kan nia lom aron ti le a hetia a han soizong te po hian atan chuan thil ho mai soi ang main atuk khuma akut suin athu a ake aphut dar boka makti mel taka delili in a en reng lai chuan ngai san lem lo mel tak hian Josepha chuan Hebrona in son nu hi chuan kan in mukhat ta khop mai achang chuan min muchak vak lo ni te hian ka hre thin aron ti le a abula thu meichia chu a mela engemaw tak mu in be sei ni om takin a han mela delili chuan rum zetin an meilum ai chu alo mela aril ru a chuan thil engemaw tak vei anei ani ti hi a hriat theini delili angoi reng lai chuan Josepha bok chu aron tong chuak le ta a mi buai nga ngani a eng angin nge kapi iwa mu mi hoi har lo tak ni in I mu ve em aron ti a delili chuan abula Josepha lampo chu ron hoi chuang lovin asam aswa samlai mek po chu achol chuang lova engemaw chen nuwa chuan abula thu hne na chuan in ro rel tu pa so mi fim khur mel tak zong ani don so a ham that na tur lo chu a hne na tang son be sei tur kan nei tamte chiamin ka ring lo aron ti a Josepha chuan phur mel tak hian chu zong alo chiao au thale chu ti na ani chu mi khwal bola atong mo zia hi keipo in ka hailo chu wangin alo dong song thale chewa ka ngaya alom om kati engwang nge phei chu keipo in ka hrelo achang chuan kei abula seilian ngei po hi min betam ngai hleinem aron ti le a he zudapa lian lo takhi a hmu tira a hmu tuilo angot khan delili hian a hmu tatlat lo maya a chia lo meichia in thingpui aron choi sakpo chu ma nia in tamai lovin Josepha chu a thit tel ve ta a ti chuan a chia lo meichia chu in thiar filim tura a hril hnu chuan ami khwal pa nen chuan an in thut chil dun ta a Josepha chu chik farshana en chung hian zora kho chuak inimo enge I hming a han ti a Josepha hian tong chin tok a hriat angai ti a hailo a chan chin chip chiar a soi vai chuan Samsona phiar rutu mishing vervek tak kha ani ti delili hian a hriat chhuwa a hlawa delili hne na chuan ni e zora kho chuak kani a Samsona le a chung te ka hriat ta po hi a rei to asin kapi in na tho zara kan ram pani hian in rem na kan nei thei nge ka be sei tlatani aron ti a tuna chuan he meichia hi athang tok darin apot bet to hle ani ti Josepha hian a hailova adai per ngei don ti po chiangsa a angai ni
tuna politics thuko chang a han soi pui le thut po hi aril ru dek na mai ni a he meichia hian ama angtluk zetin politics si atui pui therte to loti a hrengreng bok dilili hian I thian pa I han soi dan tongkam kha adik motin ka hria asin kan in kom dan kha ka han chui kirin pangoi deuh chuwa ni main ka hmu a politics thila afim khurwanga kaloda thlangota sin aron ti a Josepha chuan ti takmel zetin abula delili thu chu ron en chung hian kapi du tak ka thin lunga ka thupai te hi chu phu chuak vek ila chuan mirin omlo bera po min ngai nge yang ma se hei chau ero hi chu ka han hril te ang che baria tha chau khan watlo chu ni se khati tak khan atong mo lowang aron ti a he atong kam hian delili hi adeng na hle ani ti shelo ni om fashan hian Josepha chu toy fashan hian a han nuya delili chu a sentron tona abula judapa chu han khoi shep mai hi adu a ma se insum tak chung hian kapu ithu soi chu kawashe thiam lo ve aron ti a Josepha chuan ka soi chu adik che asin ngai dam dil o tak hian aron ti wata delili chu hril hai taka adin lai chuan Josepha bok chuan Samsona ngai dan turte ka han suang to pui vel mai anya nang ang dula mel thale du om lutuk lo om ve khan ati lau thong te po ani ta ve ang aron ti le a delili chuan hlau thu te soi lo sotiang khopa paro thap son keini ang mei che om nem pakhat ve mai hi engwangin nge min hlau te lulang ni aron ti le a Josepha chuan khai ka kwang lo ka lo norani mo tong tam to lo ila atha zo kang aron ti a delili che zia atangin alung ni lo hle ani ti a han mu chuan Josepha bok chuan ani le heibak thudang chu ka soi tam to lowang Samsona hi pachapolo takania sin kapi anun le ahun kal to ten ati buai em awangin aril ru hi abuai em thinani asi nipna lai hi a hailo em awangin a chapolo hle bok ati a athian pa chaklo na lai te a hai chwa sakta ka wanga poiti mel takle a chanchin dang chu phor sak tum to lo ni om tak hian Josepha chu a han ding deuh hluaya aril ruwa ero chuan abula mei che thin lunga chuan a chidu tak chu a thak fu hle to ani ti a hria a hlimril ru hle ani na taka chuan delili chau po hi nilovin khovelin Samsona nun hluite hi tuman an hailo ti a hrebok he mei chelu ti hai tur tok thu chu Josepha hian phu chuak to in a in hria a chung thu te chu delili hian ngun taka angai to nu chuan Josepha thu soi tum chu aman thein a ring ani a ipte chu a that pa in delili ne na chuan kakal to ange kan in mel hret ve ta ka wang hian kalom hle mai kapi aron ti a Josephan kong khara thlen ma in delili chuan ilom tak zet ka be sei ani le he muna hian email ka mule theyangem aron ti zuya Josepha chuan in ngai tlom mel taka kun chunga chibai buk pa in te reng mai kapi te reng mai aron ti a kong khar chu hongin akal kyang ta a Josepha kal chuak tur chuan arin lo takin baria tha atok thut maya rang fashan hian kona chibai buk chungin atol liam san le ta a he Philistia hian tunge ani a hreman lo ani ang an in ton dan le in to na mun abichil si a omna lam Josephan apan lai mek chuan delili tong hi a the theya delili chuan baria ka thian char thar nen khan in hmuve ula a tha ang ati a Josepha ero chu man mo fashanin a in siama thudang a hriat le ma in zora lampanin a in khal chuak ta zoka delili chuan Josepha kal liam tur thir chung hian baria tha hne na pamakle dangdai tak zong ani phot mai ati zuya Samsona le delili marisa ite hi an khosum dong le puan thui tu hlun po ni ma se dar thalang sei pum lan theina khop po hi an la nei lova
heti hun hi chuan an lal le miro pui te chau neitura an da awangin tuman hetiang thingtlang ina hi chuan hetiang incheina manru hetiang incheina manru man to hi mu an in be sei lo bok voina mirisa I inchei po hian andar thalang khap khat biallek afong nei chu in envel nan alek kwal chen maya pirena ile meichelo chuang kai ho tongkam chu a in nga na om chunani a heng ho hian akor ha ka fel lo laite an shil bak chu a in en kim thei miau lo wangin a ring lo thei lo bokani a thian then khat te chuan marisa inal lutuk tlat inu in mu che sela chuan a chuang ngotang che in nei kor hi engchen che angemo inu hian a thui reng le te anti a marisa I chuan za puilo mel zeta in herpa hian a thui tan ter chuan kalanau pangkhop mai ala hi India ramatanga latui acha chu ani a he kor thuinan hian zantam tak chu amen rei pha nge asin alo ti a marisa inu hian marisa hi alo nula tantir khan aboral sandai to ti heng meichia te hian an hrerenga chuwangin tuna in nei kor a hak mek po hi ama marisa I kut chuak anima zo kani ti po an hailo bok a thian pakhat chuan inu khan Samsona nen in nei don ti hi hrewe se chuan alom ve ngotin karing pasal inei thadon si a aron ti a Samsona nu po ahlim hle maya a thian te chuan fiam chungin lompui nan an ron chi bai liam boka marisa ipo ahlim kher mai a thian te hna chuan a mel tha in ti ve em aron ti a thian te chuan tha an ti zia le an lompui thu an lo hril sap lama marisa I boruak ton mek chu anuam thot mai thoveng emin an tuk veratanga thlifim lo lut chu a han hip wanga an tuk veratanga Hebron kong lang theilai te chu a han bi kwal vela Samsona nen an in hual ni atang khan zora khwa a hian nitin thilpek phur tolai lir engamaza thi an ron inzui lut do thina heng thilpek te hi Israel ro rel tu hne na tanga ron kalve kan ni Israel ram op khosang sanga mi te po in Hebron kholian lo taka khwalbuk te chu an in nei ma atang hian an lo hau khat vek to a zara khosira luikam phai tol nimvel te po mi khwal local te in kulnan cheibol vek ani to bok nam khat ro rel tu meu in nei tur an ni ba ka Samsona khovela mihring chakber mo nei ni ani awangin henglai ram le a chevel ram te chuam chimve ngei tumin he hun hi an thira he in nei na ro pui lo thleng tur hi mitin ti atling bok million le ro pui te ba ka mi cheber te pu in ding di hlipin he hun lo thleng tur hi an lo thira holam takin an til triak lowang ti an rin thewa wangin he hun ro pui hi an ngak lel tlang em mai ni pirena I chuan Samsona hi engtika nge aron kaldon o a hanti wanga marisa I chuan Samsona nu kut zur to tak chu ron wanin a han mersak wonga kan in nei don zana aron kalman chau ka ring kan in nei ma in Philistia ro rel tu tenen avoi ni nan sorek ruama an in mule don ani ome aron ti a Philistia mi tenen in rem na nei tuma Samsona malak dan hi tu man an hailo hetia in biak na nei non le tura baria than asom le ta ka chuan Samsona hian ro rel tu ro pui tak le Israel te pasar tha ni mek chunga nupui nei hedua chuwangin sorek ruama hian an in nei ma a zokal le lok hi tha ati ani marisa idin munpo tuna chuan ahma ain asang sotin asiata a thian te chuan kan nam ro rel tu meu nupui inimai don si a Hebrona min kalsan huna chuan kan khua a har ngotang te an ron ti ve a thian te hne na chuan karon ho jing via wang zora te chu englai po in ka thei ngil lawang alo ti thina a thian te nen chuan an in ngai don awangin an in kwa tlanga an mitui te po atla hialani a thian te hne na chuan
thian te u nang ni chu mi nu pui le mi nu in ni vek to a hetia pasal kalo nei ve don ta hi min lom pui ta chu keipo in kar khat aral le chuan chung kwa le pasal kalo nei ve to anga englai po a ka thin lai lo tu nu pui ka ni ve to don ani ati a ole tikhan episode sari na tan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode riat na min lo ngai thak sak le theu don nya